Jadi makanya propolis itu dikenal sebagai salah satu antiseptik dan tanda kutip antibiotik alam yang diproduksi lebah. Oke. Nah, ternyata dilakukan penelitian, ternyata resin-resin apa segala macam bahan yang ada, saya lupa itu kan banyak banget yang ada pada propolis itu ternyata punya efek yang sangat powerful ya untuk manusia, karena juga dia ada mineralnya juga, ada enzimnya juga, kemudian juga anti radangnya juga, kayak antibiotik gitu lah. Oke. Nah, seperti itu. Jadi ketika antum minum kayak begitu, mereka seperti antum minum antibiotik, tapi antibiotik plus. Apalagi kalau dicampur dengan madu. Jadi caranya itu minum madu. Gabungin aja dok. Ini boleh berapa banyak? Secukupnya aja.